koumsa dime la. Pardon, mama? Aktivite. Aktivite la. Ale, fini pran zot plas. Ben, listwar de Safe Haven koumanse vreman depi 2017, kan nou trouv enn need dan Moris pou ena inpe plis bann shelter, sirtou enn halfway home, enn lakaz tranzitwar pou ki nou kapav amenn bann mama, bann fam ki konn violans pou ed zot dan zot lavi, kan zot vinn isi, ki zot gagn tou bann soutien ki zot bizin pou amenn enn lavi korek. Alor, pou bann aktivite, parski bien souvan, parski la, sirtou dan enn lespas konfinnman, dan enn letan konfinnman, seki arive, se ki tou nou bann zanfan lakaz. Zordi, nou kont 14 zanfan ki dan Gender Link Safe Haven. E donk, nou, nou la pou vreman ankadre sa bann zanfan la ek sirtou gard sa bann zanfan la vreman bizi dan seki zot pe fer. Parski kouma nou kone, bann zanfan, zot full of energy, zot zis anvi zwe. Me nou, nou rol isi, se pa zis fer bann zanfan la zwe, me ena kiksoz par deryer. Se sa kote fun kan nou pe fer aktivite la, me se sirtou sa, se osi sa vokasion ki ena par deryer la. Parski kan nou get bien, kan nou ena nou bann zanfan zordi, sirtou bann zanfan kan zot vinn dan enn shelter, donk zot pe viv dan enn latmosfer diferan ki enn lakaz normal. Donk, pa forseman bann zanfan la gagn lasans pou gagn enn bon ledikasion, mo bizin dir, parski bien souvan zot absan lekol, donk enn bon bout letan, ek sirtou akoz konfinnman, kan zot bizin transfer lekol, parski lekol tro lwin, ek donk se enn zafer ki pran letan. Zot lintere vreman pou aprann, li kapav diminie, mo bizin dir, me nou, nou la pou fer zot aprann, me dan enn lot fason, kot pou fer bann la konpran, me ok, ben, ena matematik, par exanp, nou ti pe fer enn aktivite la dernie fwa, e se pa zis, we, mo bizin aprann tab la par ker, ou mo pou aprann li 2 fwa 2 fer 4. Se kot nou bizin inklir bann lezot metod, kot, ok, nou pe kont gro pwa, par exanp, pou fer zot aprann zot tab. Ek sa se fasinan parski nou gagn boukou latansion bann zanfan la, ek sirtou zot grandi dan enn lespas kot nou pa pe fors zot pou fer kiksoz, me grandi ek sa lamour la ki zot vreman deserve e ki pa forseman zot gagne dan zot bann fwaye presedan. Inportan konpran ki kan nou ena bann madam ki pe vinn dan sant isi, li vini ek so lo problem. Li vini parski li'nn konn gagn koupie dan vant, so sezaryenn inn ouver. Nou konn bann zafer kouma enn zanfan ki gagn kout sab lor so latet parski enn mari violan ki ti'nn bat mama la, apre sa, li'nn kontigne tir so ner. Nou'nn gagn bann zanfan ki'nn vini ek bann troub, me inkrwayab, parski zot, zot konn zis violans e ki nou ena, dan enn ka, par exanp, enn zenn om ki'nn dir nou koumsa, be, pou li, ti pou pli fasil li touy so papa, parski boug la tro, tro dominer, e ki parski li anvi protez so mama. Donk nou, nou la, kan nou tann bann zistwar koumsa, se pa pou dir, "Ah, fode pa to fer sa, to kone li pa bon, se pa ki ete." Non, sirtou pa. Nou la pou dir li koumsa, mo kapav konpran to koler. Mo kapav konpran kifer to pe anvi fer sa. Me selman, les nou get bann zafer diferaman. E nou donn li sa sipor ki li pe bizin. Malgre ki la, nou pena okenn sikolog ki travay ar nou an full time. Me sa ki inportan, se ki kan nou pe bizin led, nou touzour pe kapav dimann bann dimoun. Me se tre dir kan nou pe trouv enn dimoun pe telman soufer, kot li nepli kone ki li pou fer ek so lavi. Me li kone li kapav kont lor nou. Parski nou, nou la pou donn li sa soutien ki li bizin, nou la pou donn li sa lamour ki li bizin. Nou bizin ekrir bann proze pou nou kapav gagn larzan pou fer ninport ki kalite aktivite, inplimant ninport ki kalite proze. Donk, nou premie sours finansman pou sa proze Safe Haven Halfway Home ki koumanse an 2017, se atraver National Social Inclusion Foundation. Donk, sak lane, nou ekrir enn proze, ki li lor saler bann dimoun, ki li lor peyman lwaye sa batiman la, parski nou lwe, nou malerezman pena enn plas zordi kot nou kapav dir li pou Safe Haven. Donk, nou touzour bizin rod larzan pou nou lwe enn plas. Donk, kan nou ekrir enn proze NSIF, donk National Social Inclusion Foundation, nou gagn larzan pou enn peryod enn an. Pa forseman sa larzan la sifi pou ki nou kapav inplimant tou kalite proze ou tou kalite aktivite. Parski ofiramezier proze la inplemante, ki li evolie, nou gagn bann nouvo bezwin. Avek Covid, sertennman, nou finn remarke ki nou bizin ena ankor bann zafer kouma mask, sanitizer, bann zanfan lakaz e ki pe bizin fer plis aktivite pou zot, me pa forseman nou ti met enn bidze pou bann aktivite inpe plis dan lesans ki kan zot lakaz. Ena fwa arive osi, televizion kase, televizion inn brile, be, bizin rerod larzan pou kapav gagn donater, frizider kase. Donk, se bann zafer ki arive souvan, parski li inportan osi konpran ki kan nou pe roul enn shelter kot ena apepre 25 dimoun at one time, li pa bon marse. Pou kwi manze pou 30 dimoun, 25 a 30 dimoun par zour, se enn gro bidze. E la, kan zot la, zot pe manze gramatin, zot ti dezene, zot lunch, bann zanfan kan lakaz ena zot goute, ena bann ti gato, biensir ena dine, ena bann moman spesial, kouma ti ena resaman fet de mer ou bann lezot moman, kot li koute e ki nou bizin toultan pe ekrir bann proze, toultan pe bizin demann led bann dimoun pou ki nou kapav inplemant bann proze. Osi arive ki ena bann zafer kase, kouma maintenans kout extra boukou. Enn lakaz kot 25 dimoun pe reste, pe servi trwa saldebin, twalet, li evidan ki ariv bann zafer, bann unexpected expenditure. Me nou osi gagn sipor detrwa bann konpagni prive, bann donater ki swa zot vini, donk zot donn nou in-kind donation, zot vini, zot kit bann donasion. Nou ena boukou bann dimoun koumsa ki anvi vini, vinn ede, donn nou bann linz ou fer enn lunch. E nou, nou ankouraz bann dimoun ki kan zot vini, pa zis vini kit bann donasion la, me vini pas enn moman ek bann zanfan. Ek konfinnman, nou finn ena boukou rezidan ki perdi travay. Li inportan konpran ki bann rezidan, malgre ki zot ena enn travay, pa forseman zot ena enn travay fix. Ti ena bann rezidan ki ti travay lor santie, ti ena bann madam ki ti bann manev mason. Santie ferme, pandan konfinnman pa kapav travay, ti ena bann dimoun ki ti travay dan lakantinn, ki pandan enn period de tan pa'nn kapav travay. Donk, linpak la, se pa zis pou nou kouma lorganizasion, me nou bann rezidan. Sa demann nou boukou travay a fer an plis pou, kouma dir, vremem empower sa bann dimoun la, donn zot tou sa sipor la. E tou sa la pa fasil si nou pa gagn finansman. Donk, biensir, kouma mo'nn dir ou komansman, nou bizin plis larzan pou ki kapav aste bann zafer, pou ki shelter la kontigne roule. Nou bizin plis larzan pou fer aktivite ek bann zanfan. Nou bizin trouv bann diferan zafer pou zot fer, pou zot konble zot letan pandan konfinnman. E se sir, nou gagn inpe donasion, me se sir ki nou touzour ena bann zafer ki nou touzour pe rode, ki nou touzour pe bizin.